ti pek pek chu. 1970 le kum tawp tieng panga Dibrugarh-a hang ṭhuoi suokin um a, ka nu nauvin. Home Guard ama chun lo thawkin um a. Dibrugarh tlang upa ka pek a, u, ka mi tawp ta naw reng reng a. A tawpa chun Commandant-in iem a ta, Sangpari bik te kan a ta. Ama khawm khain tak an ti a. A tawpa chun kidney-in a mi pek a. Khang khan ei tawng tawk kha. A sauna mani, a tuihai khawm hang thiem ta lo mani le lumin ka pui tak rei kha. Hindi-in a mi hei pek a, ka nu nauvin. Kar ni sung Hindi-in ka nu nauvin kan pek a. Commandant. Ei ngai kha, ei pa hai an suklang kha. Mihriem kha hi, hi kha, mi po po ta dingin poi ta. Ani, ani a. Chun unnatural death ei ti hi maw, mi dan pangngai ni lo. Chu suol ra suok, suol leia. Mani a tlung ti maw, ei suol. Vawisuna ei unaupa khawm hi insung program-a chun ei thina chungchang hin ei a ṭhang sa ei ring naw a. Amiruokchu thuthlunga lo um tak mihriem ta dinga hi hi ina lo ruot zawka um hi chunga hung tlung a nih a. Ei Pathien thu ve chun a mi hril pek a. A mi inthienghai thina chu Lalpa ngai chun hlu tak a nih. Mihriemhai hi a bik takin ringtuhai hi ngaituoa ei hung pieng suok hin, naute a hung pieng suok reng reng hin, naute pangngaia hung pieng chun a ṭap a. Amiruokchu lo dawngtuhai, lo dawngsawngtuhai, sawmtuhai chun ei lawm a nih ti, ei nui a nih. Naute ruok chu ṭap a nih. Ei hung puitling a, Pathien a hringna neiin ei hung seilien pei a. Chutaka chun ei hung thi ta. Tina hin ei unaupa chu hung thi ta, vawisun hin a ṭap ri khawm ei hriet nawh. Mithihai um dan ding ei Bible-a a mi hril pek a. Chuongchun an mita inthokin mitthli dam hru fai a ta, nisa lum dam khawm an en ta naw nia, rinumna hrim hrim an tuor ta naw ding zie ei hmu a nih. Chutaka chun ei unaupa Pu Khawmthang hi a ṭap ri, a ṭap ri khawm ei hriet naw nih. An nuiin a hlim, a lam dawr dawr khawm an ni dingin ei ring a nih. Amiruokchu u le sang, unauhai, a nuhmei, a nauhai chu an ṭap a nih. Ṭap naw dan khawm um naw bawk a nih. Kei khawm Pu Khawmthang le kan inbe em em, call ngei em em kan nia. A dam naw lai khawm khan phone-in kan inbiek a, i rawl chu a la pangngai tho chu ti ka ti a. Ana chu rawl kha hung hnuoi deu deu, hnuoi deu deu a. A tawp khan biek thei loin hung um ta. Chuongchun ei voi khawm hmun kan inthla khawm voi tam tak kan lo inlak a. Ei lungril tak chun ka tuor ve em em el a. Zan zan khawm khan ka in thei naw a. Zingkar zan a, a khawm khan ka in chuong thei naw a. Zan zan khawm khan. Kei hmanin chuong la chu ka lungril khan ka lo tuor nat ve a nia. Hi taka a nau le tehai, a nuhmeihai lem chun ieng ang loin an tuor maw ti dam hi ka ngaituo a. Chuleiin ṭaphai khawm hi awm reng a nih ti hi ka ngaituona chun a um a. Amiruokchu van hmuna ka ro chan ding ka lei pek a. Hlimna tawp lo changin ka la leng, unau ei la leng. Chuongchun ringtuhai hi ei thi khawmin ei hlim ding a nih. A mi hnem tak a nih. Em a nih. Ei unaupa van kaina hin, van kona chang, van ding ri hre ngat a nia. A fena ding hin ei buoi ring naw chuleiin a lo naw a nih. Chu ding kan thlir chun ei hnem, ei hnem em a nih. Nia. Lo ṭhimin lo mai ta. Pui, hmu tawk te minute 1, minute 2. Ei rengin hlawm aiin, lungsiet tak thang ngir inla. Ei lui mani e. Iengkim thaw thei. Ei chun ei unaupa Pu Lalkhawmthang thlarau hi na rem a a lo ti ta. Chuleiin ei Lalpa Isu Krista zara chatuona hringna chang dingin thu nawkna beisei chu inhning lo loa chel tlatin a taksa hi thil chu ti ta ve tiin ei vui liem ta ding a nih. Lalkhawmthang. Kei pastor, an pa si lo, pha lo takin. Lalpa Isu Krista zara chatuona hringna chang dingin thu nawkna beiseina chu inhning lo loa chel tlatin Pa, Naupa, Thlarau Inthieng hmingin lo vui a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Lo thung naw ei tiu.